Les petits bistrots aux pinards fleuris, nappes à carreaux et beefsteak garni. Les petits bistrots où l'on vient goûter devant le perco, le premier café. Les petits bistrots qui n'ont pas de jukebox. Ah, ça y est, t'es là. C'est pique-nique. C'est comme ça qu'il faut les saigner, vous savez, ça fait... Tu peux y aller. Pour les ch'tis. Allez, attention. Ouais. C'est pas un bout sur les ongles que tu vas prendre. Ça a rien tout doux, finalement. Ouais, ouais. T'as connu. Je voudrais pas dire quoi. Avec moins de blonde, avec... Moi j'ai cherché des gars. Je vois jamais qui. Non, tu fais ça. Toutes les scieries, moi j'ai connu, je me rappelle aller chercher de la cire, c'était les machines à vapeur. Un mec qui s'occupait, il mettait de la cire dedans, et des bouts de bois, tout ce qui traînait, tout ce qui traînait. C'était les choux. Oui, voilà. Mais des engins comme ça, les routières, même les locomobiles, on n'a jamais eu dans Ah non. Les exploitations agricoles étaient beaucoup trop petites. Oh, mais ici c'était petit aussi. Hein. Ouais, mais... Il n'y en avait pas, ça commençait qu'avec les sociétés françaises. Hein. C'est vraiment petit. Ils sont en pente aussi. Hein. Ah oui, ah, ouais, c'est encore plus petit. Mon père me disait, nous, on est resté avec le cheval jusqu'à la deuxième guerre. Et puis après c'était le tracteur. Ah oui. Et passé du cheval directement. Ah ben nous, chez nous, chez les machines à vapeur. Ici c'est pareil. Ici c'est pareil. Bonjour, les chats.
bassin à peu près droit et après on partira sur du plateau. Donc tout est courant. Les petits bistrots au pinard fleuri, nappes à carreaux et beefsteaks garnis. Les petits bistrots où l'on vient goûter devant le perco, le premier café. Les petits bistrots qui n'ont pas de jukebox, seulement la radio pour suivre la boxe. Et les petits bistrots où j'ai des amis, Robert et Jojo et Simone aussi. La patronne est à la cuisine, le patron derrière son comptoir. On parle du Tour et du Racing, devant un rouge ou un petit noir. Les petits bistrots, quand je suis loin d'ici, à Londres, à Tokyo, j'en rêve et je me dis...